Une grande maison de disques remettait hier le disque d'or de la chanson à deux chanteurs algériens, Noura et Bliman Azem, en présence du représentant de l'ambassadeur d'Algérie en France, M. Ben Stali, et du délégué au tourisme, M. Al-Fati. Je viens de dire une strophe d'une chanson, ou je dirais plutôt d'un poème, d'un grand artiste de la chanson kabyle. Il s'appelait Slimane Azem. Il est décédé la semaine dernière. Alors, en hommage, le meilleur hommage qu'on puisse lui rendre, je crois, c'est de l'écouter pour la dernière fois. مرثي وفينا عزيزا الجيعك من بلا البغي ما تشدنا كي اختار كي قران ذي البختي نكزد غاند النظام ما ذكمي تزدغضولي في غمسة اسمي دروحا ميدرف ذاغتي بالي زين ظفرني دوي ذناك حملا إما كذب بادي سين نيثني ترون مذنك حزنا غميدنا مسفراق جيغ ثندين أمزون ذي الموتى يموتا ميدي حار البحار أكيد ثمورتي وثينا عزيزا جيغ كامن بلا البغيو لا تشدنا كي اختار أكاي قوران ذي البختيو نكزد غاغ